Hoc etiam tibi tutum internum dicere possis. Lumina sis oculis etiam bonus Ancus reliquit, cui melior multis quam tu fuit improbum rebus. Inde alii multi reges rerumque potentes occiderunt, magnis qui gentibus imperitarunt. Ille quoque ipse viam qui quondam per mare magnum stravit, iterque dedit legionibus ire per altum, ac pedibus salsas docuit superire lacunas, et contempsit equis insultans murmura ponti. Lumina deinde animam moribundo corpore fudit. Scipiadas belli fulmen Carthaginis horror ossa dedit terrae, proinde ac famulam infimus esset. Addere perdores doctrinarum atque leporum ad Heliconiadum comites, quorum unus Homerus sceptra potitus, eadem aliis sopitus quiete est. Denique Democritum, postquam matura vetustas admonuit memores motus languescere mentis, sponte sua leto caput obvius obtulit ipse. Ipse Epicurus obiit decurso lumine vitae, qui genus humanum ingenio superavit et omnis restinxit stellas, exortus ut aetherius sol. Tu vero dubitabis et indignabere obire mortua cui vita est propriam viva atque obiedenti, cui somno partem maiorem conteris aevi, et vigilans tertis nec somnia cernere cessas, sollicitamque geris cassa formidine mentem, nec reperire potest tibi quid sit saepe mali, cum ebrius urgeris multis miserum undique curis, atque animo incerto fluitans errore vagaris. Si possent homines proinde ac sentire videntur pondus inesse animo, quod se gravitate fatiget, e quibus id fiat causis quoque noscere, et unde tanta mali tamquam moles in pectore constet, haut ita vita gerent, ut nunc plerumque videmus, quid sibi quisque velit nescire et quaerere semper, commutare locum, quas onus deponere possit. Exit saepe foras magnis ex aedibus ille, esse domi quem pertaesum est, subitoque revertit, quippe foris nihilo melius qui sentiat esse. Currit agens magnos ad villam praecipitanter auxilium tectis quasi ferrum ardentibus instans. Oscitat extemplo tetigit cum limina villae, aut apit in somnum gravis atque oblivia quaerit, aut etiam properans urbem petit atque revisit. Hoc si quisque modo fugit, ad quem scilicet, ut fit, Effugere haud potis est, ingratius haeret et udit propterea morbi quia causam non tenet aeger. Quam bene si videat, iam rebus quisque relictis naturam primum studeat cognoscere rerum. Temporis aeterni quoniam non unius horae ambigitur status, in quo sit mortalibus omnis aetas, post mortem quae restat cumque manendo. Denique tantopere in dubiis trepidare periclis, quae mala nos subigit vitai tanta cupido? Certe equidem finis vitae mortalibus adstat, nec divitari laetum pote quin obeamus. Praeterea versamur ripidum atque insumus usque, nec nova vivendo procuditur ulla voluptas. Sed dum abest quod avemus, ita exsuperare videtur cetera, post aliud cum contigit illud avemus, et sitis aequa tenet vitai semper hiantis. Posteraque in dubio est fortunam quam vehat aetas, quidve ferat nobis casus, qui vexitus instet. Nec prorsum vitam ducendo demimus illum tempore de mortis, nec delibare valemus, quo minus esse diu possimus forte perempti. Proinde licet quodvis vivendo condere saecla, mors aeterna tamen nihilo minus illa manebit, nec minus ille diu iam non erit ex hodierno lumine qui finem vitae fecit, et ille mensibus atque annis qui multis occidit ante.